Ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш Очамчыра азгәаҭаразы аҽазыҟаҵарақәа заа ирылагахьан. Араион ахада иқәҵара уа иаԥҵан акомиссиа. Еиуеиԥшым аҟәшақәа рнапхгаҩцәа рҿаԥхьа иқәыргылан зынагӡара хымԥадатәыз адҵақәа. Иахьатәи амшныҳәа акультура ҟәша ахала акәӡам еиҿызкааз, ари администрациа ахадара ааԥхьара ҳарҭан, акомиссиа ҟаҵаны, анапынҵақәа шан, аҵара ҟәша ашьыжь инаркны ихацыркын аныҳәа амҩаԥгара, асааҭ 10 инаркны администрациа аҵара ҟәша аиҳабыреи аколлективи мҩаԥыргеит илахҿыху аицлабрақәа, аиааира згаз ахәыҷқәа уаҵәҟьа иазгәаҭан, аҳамҭақәа ранашьан. Шьыжьнаҵы амшын аԥшаҳәаҿы еиуеиԥшым аицлабрақәа еиҿкаан аныҳәа иалахәыз ахәыҷқәа рзы. Изҭахыз зегьы алшара рыман хәыда-ԥсада ӷбала амшын ихыланы аныҟәаразы. Аныҳәа хадырҭәаауан Урыстәылантәи ааԥхьара змаз аниматорцәа. Дара ахәыҷқәа бзиа еицырбо еиуеиԥшым амультфильмқәа рфырхацәа рхаҿсахьақәа аазырԥшуа шәҵатәыла еилаҳәан. Вот канат. А тот, кто упадёт, со мной на чёрную жемчужину не попадёт. Иазгәаҭатәуп аныҳәа шеиҿкааз ҩаӡара ҳаракыла. Ахәыҷқәа рзы ҷыдала идыргылеит ахәмаррҭа, иара убасгьы хәыда-ԥсада ирзыршон ахаамыхаақәа аҵааршә. Са иахьа исгәаԥхеит аныҳәа, зегь реиҳагьы исгәаԥхаз са атироуп, аха егьырҭ зегьы азгьы бзиан. Са иахьа еиҭахгьы исгәаԥхеит, аниматорцәа даараӡа иԥшӡан, зегь реиҳагьы еиӷьысшьаз «Холодное сердце» аҟынтәи ан даараӡа ибзиан иқәгылеит. Атир аан, аигрушкақәа аан, абрелокқәа аан, убырҭгьы сгәаԥхеит. Абрелок сиааит, уи ҳамҭас ицон. Аныҳәахь ҷыдала ааԥхьара рыҭан агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» ацхыраарала згәабзиара шьақәзыргылахьоу ахәыҷқәагьы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри афонд ахьыҟоу азыҳәан. Убри алагьы еиҭа абри иҭахӡаны исҳәар сҭахуп. Абри араион ахада иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Абри изы амероприатиа ҟаҵаны иахьыҟаз азы. Иааихҵәаны, нас, аманшәалара анцәа ирыҭ, ацхыраара иҟарҵо убри зегьы ахәыҷқәа рзыҳәаноуп, ҳҵеи азыҳәаноуп, аманшәалара анцәа ириҭаат. Агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» еиҿкаан 2018 шықәсазы. Уи аахыс афонд абзоурала Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Ермантәыла уҳәа иреиӷьу ахәышәтәырҭақәа рҿы ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 30-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа. Афонд аиҳабы Енрик Кәартаа аныҳәа еиҿызкааз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Хочу особенно поблагодарить главу администрации Беслана Владимировича с таким огромным праздником, что нам организовала администрация наша. На сегодняшний день наши подопечные дети фонда нашего «Доброго дела» находятся где-то семь человек, детей семеро. Очень довольны, очень прекрасно всё, они такие радостные. Я как бы хотел сказать ещё раз всем людям, кто сделал, кто помог. Всех хочу поблагодарить. Хәылбыҽханӡа ицоз аныҳәа хыркәшан афейерверкқәа рыла. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.